Urondere mwana. Yego, ndagiye mzee. Biti? Ni sawa. Amakuru yawe? Ni sawa. Ndabibona. Eh. Utuntu none tujanye he? Nahuye ku isoko. Nanjye mbona watubumvye neza kwe. Eh, naragerageje. Hama mwitwa bandereye? Je nitwa Rebeka. Rebeka. Hama namwe mwitwa bande? Jewe Eh. twige amazina batwite. Nk'irya mbere hari iryo banyita Arufa, Ego. irindi bakanyita Selemani, irindi bakanyita Kirandamuke. Urumva witwa Selemani Kirandamuke? Yego. Numva ari vyiza. Go hama rero nta muntu yoguturutse tunugira tubanze tuganire. Iyo niko ndagera ku isoko. Hama nipfuza ko dukundana. Dukunda ese umpaye? Umpaye? Ushaka iki none? Ni 1000 nigiye kwigurira agakoko. 1000 nicyo ushaka? Eh. 1000 conyene? Manigire. Natwe amahera turayarondera tukayaronka. Eh. Ari 1000 gusa ndakiguha mugo nawe. Abanje namwe muratangura. None? Bazimpamera gusa, ibisigaye turabivugana. Amahera niyo ushaka, nanje vraiment ndayarondera nkayaronka. Si amahera gusa ushaka, eka mfise menshi ntiwoyarya ngo unayamare. Asha nayo nyamahera ubona, asha murasa. Mpa rero kandi murakoze. Noneho rero hama rero tuca tubonana rero ryari? Ngira wapohuri. Tuca tubonanira muri za kawejo. Yego, nta na kimwe. Sizeri n'inusu. Reka ngende ku Impuzu isoko. mbene. Turasubiye. Kandi rero sawa, nzongera rero ejo. Yego, kagende. Selemani Kirandamuke. Yego. Turasubiye kandi nza kuzunzanira akandi kantu. Amahera si ingorane, we tuzovugana. Sawa. Igituma ndabahamagaye ngaha si kindi, Rebeka wacu yahindutse. So kurahiruka kugenda amajambo yatubwiye murayazi. Rebeka ngaha yavyimbye, ntimubivuga namwe. Rebeka je nabibonye. Wabibonye nawe? Nabibonye. Mugabo Nanjye nabibonye. nukwihorera gusa, ntimuri bubivuge. Muhamagare hanyuma atubwire biriya bintu iyo yabikuye. Atabitubwiye iyo yabikuye hariya mu gisumanyenzi, nta kundi, ni mu Ni gisumanyenzi. mama tutamutata. Reka tumurabe ingene avyimba. Rebeka we, nibiki ko muguma mu nyuma cangaha? Reka nze mu Cangaha, cangaha. Natubwiye. Muriko mubona? Twabibonye. Yabatanguriye ntabi mwe. Natubwire iyo yayikuye Rebeka. Naye mushaka iki ko Muriko murabibona, muriko murabibona? Natubwiye. Ibi bintu ngaha mutamaye asiza bitubwiye ngaha mubarunga iyi si ingeso mbi, iyi si ingeso mbi. Ibyo ni Mura ibizumpaye. mushaka iki none rero? Ibyo ni ibizumba. Aho bukera mu gatondo ukaramuka utatubwiye ibi bintu, utatubwiye bidukuye ejo mu gatondo, ejo mu gatondo. Ndababwira nawe. Ejo mu gatondo ni mu gisumanyenzi, ni mu Ntacyo gisumanyenzi. ndababwira. Ejo mu gatondo nuko muzana mu gisumanyenzi. Turamujana. Nanyarutse ahubwo atubwiye. Ntabyo Tubwire ndababwira n'ingoma. nanje. Nabyo tubwiye. Ntabyo ndababwira. Muriko murabyumva, muriko murabyumva? Kandi atatubwiye turamujana. Nuko umujana. Turamujana ni mama. Ategereza guhanwa, ni kumujyana mu gisumanyenzi, kuko sokuru ntiyatureze gutyo. Ni ukumujyana muri sumanyenzi, niko siko bwatureze abaturage iwacu, kandi azovayo atubwiye uwayimuteye. Sokuru baduga bataduga, baduherekeza bariya batama, bataduherekeza ntacyo kazima baduhaye ubusa. Bakujana buke buke, bakujana buke buke, uri umuntu ukurikimena abantu. Hehe. Nta mikino, nta mikino, ni Ni mama mama. ntumuvuge. Turakutaye. Utamuvuze ni mama, ni mama. Hey, ni ma utamuvuze. Hey, aragenda nyakugenda. Aragenda. Turasitse. Bakuze batakuzana buke buke, siko Kutumaramaza mu muryango twebwe. Duga ngaha. Bakuzana buke genda. Urabivuga uwayiguteye iyo nda. Wase kubivuga uri hano. Wase kubivuga ukiri nda. Uriko uriryamika. Kuriryamika. Ngaha. Nuko waryama, nuko mwaryama, uriko uramuha n'ikirato. Nyaruka ngaha. Wogige. Suko twebwe abarunga suko dukora. Nuvuga, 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 nuvuga. Sokuru yarabirekuye ngikiriye. Waruziye gisuma nyenzi katari iki ngiki. Sokuru yarabivuga. Amagufura yabo. Turakutayo. Ariyo amagufura yabo. Muntayo nawe. Amagufu mutubwira uwaguteye iyo nda. Ndababwira nti. Mutubwira uwaduteye iyo nda. Tubwira uwaduteye iyo nda. Numutubwire, numutubwire. Reka rero tukwere. Reka tukwere. Numutubwire, numutubwire, numutubwire. Reka tuvuge. Reka, reka, reka. Ninde, ninde, mutubwire. Ninde? Ni Serema. Saramani. Saramani umutanyerera niwe Seremani yaguteye. niwe yaguteye. Niwe yaguteye iyo nda. Niwe yaguteye. Uba ninakudukoresha utuzanisha ino mu gisuma. Kandi wari imisozi n'igiti. Wari umuzi. Ni Selemani, ni Selemani. Umutanyerera. Reka tukujyane. Reka tumujane. Tubanze tugende kwa Misitani. Reka tugende kwa musitani. Nimurekure, nimurekure, nimurekure. Hey, twakujana reka tukakutaye. Mvuga ngo Misitani wiki. Buragize bwakeye, monsieur administrateur. Uragize bwakeye, monsieur adimikijinda ya Misitani. Oya. Turagize bwakeye, monsieur administrateur. Baraza barunga ko tutizi. Barabizi. Nuko. Twashize rero. Njira. Wari uzi ko tutazokuza. Tuzokuza. Imama ntidashitse. Turagize bwakeye, monsieur adimikijinda ya Misitani. Turagize bwakeye, monsieur Adim na Adim Adim ya Mr. Aravyumva, arazi ko abarunga tutizi. Turagize bwakeye, monsieur Adim Kijina ya Mr. Ntera. Karibu, umeze neza. Twari tuzanye wa Rebeka yateye inda na Selemani. Umutanyerera nguyo yajaje rero atwara ivyiwe utwumvirize. Selemani ubu rero yaje wazi waduhaye isango y'uno munsi. Uwo Selemani ari hehe? Selemani nguyo ari ngaho, abapolisi nibamuhamagare, nguyo Selemani bawe. Nzanira uwo Selemani, mpamagarire uwo Selemani aze. Serema. Ni wowe. Andre, icara ngaho Selemani. N'umugore wawe nenye. Yicari impande y'umugabo wawe, yicari impande y'umugabo wawe. Twebwe abarunga suko tugeze. Mutubarize Rebeka watsu ngiyo ndo ntasubira mu barunga umutanyerera nguyu nibagende batwarane. Nimugabanye urwamo mwebwe kugira ngo tuvugane naba ndabumvirize, kuko inyuma yaho mugumye muntera urwamo ndabasohora. Hanyuma mushinga ntaye Selemani, Ego. ibyawe bimeze gute? Ibyanjye nobimenya ndabibwiwe. Twebwe dufise amakuru y'uko wa ufise winjiye muri uwo muryango kugira ngo muhuze, kandi ntacyo bitwaye, ntibiteye isoni burya, kuko burya twese turi bamwe. Sinzi ko ubizi, ni uko twakuze isi ariko itwigisha ko umenga turatandukanye, ariko wanashima nta giteye isoni kirimo. Naco gituma ukaba uzi neza ko ico kintu wowe hari ico ukizi, ko ukaba uzi neza ko wowe warateye inda uwo mwigeme. Burya hako twirirwa turafata izindi ngingo. Urashobora kuvyemera hakiri kare atacikirirwa kirapfa, vyoba vyiza cane mu gihe wowe ufise ico biziko, ariko turinze kwikorera amatohoza Ego. vyoba bibi cane gusumba. We naraguteye. Sema mvuze ngo menga nigirisayino ubwo ntunteye. Werema. Serema, Ntabwo utanteye ndaguteye inda wewe. Ntabwo ndaguteye. Unteye ntuzoca unjana. Sema atanga kuvyihakana muri zaka wenye si wanteye mu bintu vy'ibigiserine. Narakubwiye ko undunze mu bintu vy'ibigiserine. Ubwo je ntanda naguteye. Warayintenye ndetse nakubwiye ko untunze mu bintu vy'igiserine none. Reka kumbeshera nawe. Tangwa kuvyihakana. Narakubwiye utavyihaririza ubunyene. Mugabanye urwango, mugabanye urwango. Selemani. Ego. Uwo mwoba warigeze kuryamana nawe? Ego, twarigeze kuryamana mugo ntanda namuteye. Kazima byaryamana, kazima byaryamana, byararyamanye, aratwara. Ntutuzanire mu muryango wacu, we tuzoba tuguciye. Nukuri ntutuzanireho twebwe. Selemani, mwararyamanye mugabo ntanda wamuteye. Hama Selemani, uwo kugira murinde muryamana, woba wari wabonye ko ari mwiza ku bandi bantu bose boba bari baraguciye imbere? Baba baranciye imbere. Jene namushimye ubwiza. Hama ikindi kibazo Selemani kigira gatatu, mbega ntuba aracari mwiza mu maso yawe? Ego, yoba ari mwiza mu maso, mugo mu majambo sindiko ndavyumva neza. Hama nawe Rebeka. Sabwe. Selemani uramukunda? Cane. Nta yindi ngorane n'imwe yoba yarahabaye kugira ngo mushobore kuba? Ikindi kibazo je mfise, ikibazo mfise nuko yonjana. Shaka kujana ivyo. Umuntu n'umuntu Bajana nyene. mutware. Wamushimye umuntu n'umuntu mutware. Hama ko bamaze kumpanura, icyo numva nuko umuntu ari umuntu, nta kundi ko byashitse, nuko nyine Imana yabonye ko bikwiye, nta kundi nca ndamutwara. Selemana aramutwaye, Rebeka agiye kwa Selemani, Rebeka agiye kwa Selemani, umuruma ararongowe n'umuntu. Gabanya induru. Hanyuma Selemani. Ego. Ufashe ingingo nziza cyane kandi ni byiza cyane, ndabigushimiye ko rwose. Ego. Ca mugenda ngaho muri état civil kugira ngo babandike muragane, kugira ngo mubane biciye mu mategeko. Ubundi abarunga n'abatanyerera twese turi bamwe, kuko twese turi abantu tuva amaraso amwe, kandi n'ibikorwa dukora bimwe, n'ingufu turazinganya, nta ngorane n'imwe ihari. Tuze turengera ivyakahise kugira ngo dushobore kubaka akazoza, muzobana amahoro. Ego, namwe murakoze. Ni mama Selemana akavuga ijambo. Monsieur Adimikigina ya Mistani, urakoze cyane. Selemani ndamwemeye. Wakoze, wakoze. Uru rupapuro turujana ngaho muri état civil kugira ngo muce. Selemani, Selemani. Nuko tuza turankorera. Ndashima Yesu yatugize umwe, reka dutambe tunezerwe. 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 Ndashima Yesu yatugize umwe, reka dutambe tunezerwe.